rŵan, dyma ble oedd y gweithwyr arwyddio wedi gweithio mewn hyn ar y pet ma a gyda gwneud y gwaith a copar o'r oes o brons gyda't erbyn heddiw. Waw, gyda't oes Victorianaidd. Ac waw, edrychwch. Mae hyn yn gwaith paraglas i'w wneud y gwaith yma. Ac achos yn y cyfnod hwnnw, drwy'r cyfnodau, dyma'r y path gorau i creu economi gryf yn y cyfnod hwnnw. Ond y bechod mawr oedd bod maen nhw'n gyd wedi stopio wneud y gwaith. Achos dwi'n meddwl bod y polisi bod, ar gyfer twristiaeth y gyfed. Efallai bod does ganddyn nhw dim digon o bres i parhau o wneud y gwaith. Ond dyna ni, rwan, edrych bod y wasteland neu amgueddfa o tu allan. Ac waw, dyna ni, mae hyn yn path paraglas i gwneud details o'n hyn. Ond esgysodwch fi, os dwi'n wedi dyryn hwn yn gofalus. Waw, just edrychwch at hwn. Waw, edrych mwy fawr y wasteland. A felly baratoi'n ti'n meddwl bod dwi yn hogyn gall i gallu neud hyn, ond o beth yw, mae yna lot o pethau i ddangos rownd hyn. Ac yn wedig mewn hyn, os yn gweld hwn, efallai oedd hwn yn adeilad yn ystod y Victorianaidd, roedd y gweithwyr neu owners wedi gwneud hyn sti. Ac waw, edrych at y lliwgar ar y mynydd hwn. Dydy hwnna dyma mynydd gor iawn o gwbl, achos mae hwn yn lle gwaith ar gyfer y copa. Ei, be close, paid y poeni, dwi'n gofalus. Os tro hir, dwi'n byth am mynd y syrthio. Os dwi'n syrthio, waw, diwedd fy mywyd, diwedd ar raglen ma. Ond, ti beth o'n eisiau weld fi bod y marw ac yn stopio gyda fideos, achos, achos dwi eisiau gwneud mwy o fideos, a dyma pam dwi eisiau bod yn gofalus wrth peidio syrthio ac yn peidio colli bywyd. Ac dyna ni, dyma'r ogolygydd am mynydd Paris.